Раз. Православного утра. Здесь? Какой день? Какой день? Наш судья Петрика обладила она. Вот, для них я рухучий и то. Вот за то, за что она говорит. То есть само зеленика трени, от зеленых е до добра и добра е до зеленых, я тренирам, нема чина, нема мову. То е част. Што на возе нема сваки дан, ел? Само добра е зеленик. Зеленик е добра. То е кратка релација на трених само. Мисе дана до... Ту шукура, слозиш ју на овезе, болим полицијата. Шта? Да, се види, брате, знал сам се Ивана се звала, значи. Оно сам видел оно, што сам ти бил рекол за Никшу, че оно сам причал ти. Mislim, prvo Ivan, ti, ja, stvarno sjedno što štetina, za to što se mi ću... Neću, ne, govno, brate, nisam ja ništa pričao, ja ne znam odakle je to. Tamo da mi napraviš... Ma ne seri ti, brate, vidi, nisi, ja nisam... Nemoj tako da pričam sam. Ma nemoj ti sa mnom, ja ti kažem da nisam. Zade, brate. Ma nemoj se mi da pričam. Ne! Baš, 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 baš,